Oya, nibarongore. Kurongora ni vyiza, mes chers amis. Kurongora bituma iboka uhora wambara gatanu mu ndwi, bivanye n'ingene umutima muyana yakugendereye, na gatandatu ikajako, bituma uyambara ebana demi journée gusa. Ivyo ni ibintu biri mu avantage. Nyana nababwira ama avantage yo kurongora. Hama ushaka ararongora, ushaka reki. Avantage ya mbere niyo boka ushobora kwambara demi journée gusa. Uyambaye umunsi wose murashwana n'umugore. Ubu turi mu modoka, naho yogwa. Yeah, it's okay, it's okay. Bo uramaze kubona iyo uriko uriga imodoka. Uriko uriga imodoka, avuze ngo imvura ngo nawe yogwa turi mu muduga. Hari ibintu bihora biba uri mu muduga utarayimenya. Urazi uciye mu vyondo yuko uduza amaguru. Uriko uratwara imodoka. Je hari umuntu nigishije imodoka. Ca duca ku giti. Ona hari utuntu tw'uduti usanga duca ngaha hejuru y'imodoka. Nagiye mbona yunama, ariko atwara imodoka. None ko wunamye ngo nta giti wabonye. None kirakukubita. Abazi baramenya ukuntu bahekenya bari. Ege, bambwiye ngo ujye mu ngurazi ngena n'umubosi. Ujya agenda kujya Akaba umubosi. Mara nayame, mara nayame, twara tuzi utuntu turi soft, mugabo namara dufise, namara dufise ubu hangorante, ariko arabyita kahose. Bara bara bara, Imana ibahezagire, haleluya. You and me, you and me, you and me. Amutse nongera ndaguha ikaze kuri Magic Channel, ndakubwira ko ari umugano wa Kenneth, umugano w'Imana, umugano w'umwete, umugano w'abantu. Nuko another day, another vibe. Ndakubwira ko uno munsi twashoboye kugira gutya, tuza ku murongo Paulo Comedy baramuzi. Twari tumaze iminsi turiko turamubona ijya nino, aho ubona ko tumusanze avuye ku kazi, aza gufata agapoza ahantu, akabanza akagira gutya ati abanze yitemwo. Ndakwakira cyane, bwana Raoul Lo Comedy. Yes, ndakwakiriye nanje. Kandi urazi wewe unyakira kuri Magic Channel TV. Nkamuganwa kuri Magic nawe unyakira Nawe nka Raoul mu ndakwakiriye modoka yawe. Mu modoka yanje ako nije ndakavuga, my friend. Reka kucubwirako ega umengo ni wowe ni imodoka ni wawe. Reka jewe kuko imodoka baje ndakavuga. Kuko ni rwawe. Kandi ndakwakiriye mu bwami bw'imodoka yanje. Ah, mu gifaransa bashavuga ngo c'est ma boîte, c'est ma boîte. Kera tutaramenya igifaransa twaca tumubona ni boîte mathématicale. Batuzi ko boîte, boîte umengo ni boîte mathématicale. Mugabo bavuze c'est ma boîte, ni ukuvuga bavuze ni ikintu ciwanje. Ni kuko novuga ngo produit. Urumva niko novuga ngo produit je ndandaza. Kera tukivuga produit je ndandaza, nagiye kwimenya nkuze. Produit je ndandaza, on dirait ni produit yo yo mu mu mutwe. mishatsi. Oro ni ikintu cose udandaza akorera ni mukanike. Ndabizi abantu badukurikirana nabo nyine baba bashaka kwiga, ni mwigeriro. Makame. Mafu. Raoul. Yes. Urakomeye ku mutima no ku mubiri hose. Ibara ni authentique, original. Yego kabisa. Hari akantu bakunze kuvuga abandi ati ku mutima no ku mubiri, bana bakaca bavuga ati none ariko umutima ku mubiri hose. Ega my friend, je nta restaurant nkijyamo. Rero ora ko umeze neza vraiment. Uri muri babandi mu gatondo banza bakubwira ati Bariko aranyandikira ngo mava nsanga vyahoze. Mwana ntibishobora guhora kubera dufise amasururi. Hari umutimba twigeze kubishwanirako. Umutipa w'umunyamusaga, abona muvuga izina yoca yiyumva kandi yobabara. Umutipa yarigeze kubabara wawe. Unuko muri bisi ngo mvuze ngo basanga vyahotse. Je nanje mva sinayizi yuko iwabo batagira n'amanutsi. Yaciye abona ko umuvuga ibintu. Umutima arababara, urahora ukamvugira ibintu. Avuga ati none je nawe ndabiziga bro, nawe ndabizi yuko bana ugirira mu isafuriya, isafuriya batekemo umuceri, niyo nyene agiriramwo kabisa, niyo nyene agiriramwo akiyarurira vyose kagenda. Sinayizi yuko barinda gushira ku meza, batarinda gushira ku meza. Era babaye ngo urahura ngo wamara amaji, navyo narinzi vraiment. Ati je Ewa, samari sana, navyo narizi vraiment ko wagize hajya n'abantu turabona ngaha mu gisagara ca Bujumbura, kumbe batashe. My friend, ibana warurukura mu isafuriya, niko biba bimeze. Aesthetic ni faster, nta byo Ni gutevya. direct, ivyo bintu urinda gushira mu masohori kandi ejo nzovyoza. Wapi, amasoro ejo ndayoza. Ndakubujije, ndakubujije Umuntu vraiment. wese. Ego, abantu rero bariko baradukurikirana, ndabizi yuko Magic Channel TV ikurikiranwa n'abantu benshi batandukanye. Hari abantu bakumbuye BJ, aha turi mu kibarabara rya Buja Cafe. Ndabizi yuko abantu Bahamenye, hari n'abandi bantu batari bahamenye, nk'abo baguma biyumvira ati Hano ikaranga nk'ubu nyamufise amahera twaje tugurika. Oya, ahubwo twegera imbere. Twegera imbere, twegera imbere, my friend, agatoro karazimvye, uvuga ngo twegere imbere. Bomboka. Varaba varaba. So rero tukaba rero bose ntitwagushoreye, sorry sana. Uyu ariko arasaba ibintu by'amasabune. Wariko udandaza iki? Ayonye ngo kandi ku rukoba ngo ibintu byose bica bivako. Abavuye iby'urubandu, amaherehere, imbatse mu mutwe, mbandakara, ibigati, ibisekere, ibimeme, bihuzi. Uyu atararongora afise ibi ebane bigatu. N'umuti w'ikinyenzi n'ibintu mbagasamye mwe. Abo nyene bibana, abo nyene nibo bafise ibihere n'imbaragasa. Oya, ivyo twe Ibigatu, afise ibigatu. Abajama, hari umuntu yambwiye ngo akenshi igituma atanabakunda no, bameze nk'abajya bamagiye mu kabari, naho aba yikawusize caguma akwegereza kwa Rahul ati raba kubera abaza ati utubwira ucumva isoni ati. Ariko urabizi ko bigeze gukina iyo blague. Bisanzwe ari ububare twe tutajamwo. Bijya abakobwa baratwankira kenshi, ntiwibuke igituma bakwankira. Eh? Wowe wamujanye ahantu bwa mbere, mbo nagira mvuge utuyabo, mugabo utuyabo dusaza turi n'ahantu ha VIP. Utuyabo natwe turakunda ububare, bantu b'Imana. Ushaka utari VIP ngara gute? Usanga Akayabo karimo. Rero sasa abakobwa kubajana ahantu watangwa kumubwira je utaraheza deni, umukobwa nawe urumva ari abakobwa bagabe. Akandi kantu nabonye ngo umukobwa ugira umenye degré yiwe n'ingene uca umudraga, mutwara ahantu, mubaza ico afungura, ukamubaza ico afungura, akabanza kubaza ngo mufise iki. Umukobwa n'igisuma, normalement agomba kurya ivyo atahora arya. Muco uvyumvaga, my friend? Kubera ko adasavye vya bindi yari asanzwe amenye. None wewe urinda urabaza ngo ngaha mufise iki, uzi ivyo usanzwe urya? Uvuga ati je nzanira poisson, niba umenyereye poisson ukavuga ati je nzanira poisson, kubera niyo usanzwe urya. Umenyereye intete. Bakakubwira ati ntayo dufise. Mugabo my friend, kuzana intete mu kabari, finalement abantu bose n'abakomezi ubu, Oya. n'abajournaliste basigaye bakomeye. Oya, umwe wese akomanda icyo amenyereye. Oya. Urumva mu kabari, niko mvuga ivyo mu kabari. Urumva wewe ushaka kumbwira ngo mu kabare ngo mugire ico mufise, no ahubwo wowe tubwira ico ufungura, hanyuma yire. Uwo rero ubona yuko ni igisuma. Kopoka. Igisuma kabisa kabisa. Sino rero i Bujumbura hashushe, twambaye noir. Yego, vraiment turi mu mpera z'umwaka. Bimeze neza kameme. Amezi 12 arahetse. Yego, bimeze neza. Muri Reka rusange. reka nabatware ndabereke kameme ko dufise sapin de Noël. Sapin de Noël. Mbwa hari igitoro gica kimerera ko. Oya, nta na kimwe. Bo bivanye n'iyo mugiye, jeshi ni bon. Ni bon, ni bon. Sino tumeze neza, Bujumbura capitale. Yego, vraiment hari amamanza menshi. Tukiri aho nyene, Ah, Raoul niwe muntu wa mbere twabonye abandi bandika ku mbuga ngurukana bumenyi ati uyu turabonye warakurikije amategeko, ati si bimwe abandi nyuma agize mariage nyuma y'amezi 3 ca tubona umubebe en avance, ati Raoul warakwiza amategeko, ati canke muzosanga azozana en avance y'ubushuri. Ambara ceinture rero, kuko niyo mategeko, umaze iminota 5 mu modoka yanje utarambara ceinture, aha gusohora. Oya, twari turi Kandi biratwara igitoro ivyo bintu byo kutambara ceinture, biratwara igitoro cinshi. Oya, twari turindiriye. Muri ino minsi umuntu ashatse gusohora mu modoka niyo buri kintu yitwaza. Urumva rero, my friend, nakora kubwira yuko uti rero ngo Ni wewe wenyene. Amezi 5 atarayo tutarabona, naho atangura kutubwira ati rega basigaye bambwira ati bleba ntayo nshaka confiture, kumva zuko atari appétit yabuze, ahubwo ari Oya, ntibashaka kubiharura, baraza babiharure. Murabizi ngahe Bujumbura abantu bareka gukora ibyo bateza gukora, bakaza guharura ubuzima bw'umuntu rero wejyari mwakaza mu mezi angahe, ariko wabona urongoreye amezi 9 canke byateba gatoya ntibashobora kuvuga. Oya, urutebeje hari ibibazo. Utebeje hari Utebeje hari ibibazo bacavuga. Baca batangura. Utebeje bacavuga ibintu vyinshi, bakavuga ngo oya wajyanye ngo yahora ni nk'utunini. Yo. Ngo yari yaratumenyereye. Murarushe, murarushe. None ngo ntubizi muri mutunini, ubwo Imana yakugirira neza ngo ya. Arondera ikindi kintu, oya, ari akantu ka oya. Barakunda kukireya. Bujumbura rero turi mu masaha ya pause, abantu benshi basubiye muhira kurya. Abandi nabo bagiye. Abandi bagiye gufungura. Murabizi yuko ari itandukaniro ryo kurya no gufungura, bivaye n'ivyo urya. Hari ibintu umuntu afungura. None aho naho Mu buzima biratandukanye, my icyo friend. kintu hava ukidusigurira aho uri. Oya. Burya no gufungura. Urondeye kuri Google, uragenda ubirondeye. Ukurya no gufungura. Kurya, itandukaniro riri mu kurya no gufungura. Aho wowe none nk'ubu wariye cyangwa wafungura? Je novuga ko na Nta muntu arya ubushaza, my friend, bwa 20 000 umubwire ngo yariye, aba yafunguye, ntibibaho. Shumva ushatse kuvuga twebwe abana bo mw'isite turya icapati n'amaharage. Awe hatwi urarya. No. Déjà umbwiye icapati, wowe urarya direct. No final permanent, wowe urarya. Urarya Aya, my friend, uraba uvyibuhe vraiment, ubwo uravye ingene urya, ingene ungana, biratandukanye cane. Oya, naje nzovayo basi. Atandukanye cane. Hari wambwiye ngo Ariko ikibazo wari wabajije c'amakondomu, sinzi ikibazo je none je nakubwira ikuri. Nabibaza yuko jewe je nubatse, ibintu by'amakondomu bimbaza nkana. Oya. Type yabwiye ngo tugire sujet ure natwe sujet akajembegete, mbwira irya sujet watoye. Igesije ukuntu ibintu bimeze, urabona bimaze iminsi bigisibije mu gisagara ca Bujumbura. Abademu bose bavuga bati ubu nta bintu vy'amaprudence, ati kubera ko nizo zidutera infection. Abatipe nabo ati twese bafise hana muri batworohereje. Nyama kwa nyama, ati gukoroka nyama kwa nyama nivyo bitese. Ariko urabona ko bica biheza bikazana za ngaruka, bavuga ati cyabakoresha ubunini, abandi nabo baca baja ku maplanning hataragera. Sasa urabona ko Je numvuzire cause, ukamenya na les inconvénients. Nibaza uja kubaza abantu batararonka civyo, nta bibazo mfise nk'ivyo ubonye. Oya, ubundi Nta nyene bibazo mfise. baba bashaka. My friend, no, reka twumvize ni sona kweka isonye ukaca udwarari. Si umuseke. Igira imenera imodoka, igira imenera imodoka. Ariko kama kugendera modoka yaraho mana. Kasongo aya vraiment urarengeje. Oya, si no kuvuga ico. Urarengeje, ni urarengeje. Oya, reka nanje ndafise umushinga. Urarengeje. Chéri, rindira, ndiko ndi mu kiganiro, ndakubwira hanyuma. Aha ndabizi Raoul, wowe wagira uca unduga uri umushinga. Oya, it's okay, it's okay. Turi mu gisagara ca Bujumbura. Abantu bakoronera amahera ya Noel na Bonane. Amahera ya Noel na Bonane. Mbashaka kumenya rero kuri Raoul, wewe amezi 12 araheze, entertainment muri rusange uyibona gute? Entertainment ndayibona neza cane. Idutungiye imiryango, my friend. Iki gitoro uri kuragiramo ni kubera entertainment. N'umuntu ataraneze iyo. Nisanzwe niyo utavuze ivyo urimo nyine. Urumva, oya, entertainment mu isanzwe, igihe uyifashe nk'umwuga, iragufasha kandi iratuma utera imbere, igatuma utunga umuryango. Ku bantu ariko ararongora, hariyo abantu umengo barabivuyemo. Ku bantu bariko bararongora, jewe nk'ubu mpanura abantu, ibyo bintu biraryoshe iwawe. Kandi biraryoshe vraiment, abantu murakwiye vraiment kurongora, abantu mutararongora. Wowe uravuga ngo turakwiye kurongora, wibuke neza abantu bavuze ati yarongoye twari twasemereye, bari bavuze irya nina ati karabaye. Bande babivuga? Ako ma réseaux sociaux. Bande babivuga? Mbwira umuntu yabivuze. Ushaka rero ntabwo Oya, oya, ni Davi uzaca ugenda ati Davi waramvuze. Oya, mwe murazana ibintu ngo naka baravuze, bande bavuze? Ntusaka ndakubwira ati Nkaje ni nta Davi. muntu ashaka kuvuga kubera turafise Noel ngaha kwanza. Turafise Noel. Washatse kubaza butuze ngo Turafise Noel. Noel. Noel ya mbere ngiyi. Wara Noel ngiye. Wabonye, turafise Noel ngaha. Bombo My class. friend, igitoro canje aha. Kandi abana gushira ku zuba tubanze ndakora. Unyemeze nuko Raoul, nubwo wagerageje kubikweba, urabona ko benshi bamaze iminsi banabivuga bati bino bintu biriko birafata uwundi muringo. Bano bana babigeme, urabona ko soit nubwo vyongereza zirya ngwara, urabona ko umenya ikibazo co gusambana cyoba kiba yisi. Oya, jewe ivyo vyo gusambana, mushaka gusambana, mushaka mugira abashaka. Kubera ko warongoye. Umviriza, je nayarongoye, reka kurisha mu rondera umutipe acibana, niwe ufise ivyo bibazo vyo guhamagara abahasanga abasanga. Nka Scott hajya inyuma. Urumva, Scott we nabyo tukivuga none nubona na kamera igumijugumicu. Kubera baravuga neza yuko mu gihe ukora ibintu nk'ibyo igihe kinini uratinda ukajugumira. Rero Scott amaze iminsi ajugumira, muga ntamenye igituma ajugumira. Or ni ibintu amaze iminsi akora imyaka, kubera imyaka amaze. Abana batanguye amavacances, nyene imyambarire ngaha mu gisagara ca Bujumbura. Ubwo urabona ivyi Donc rero nta muntu turiko turagira promotion yuko yogira ivyo bintu. We wavuze amahanuzi, hariho ama avantage, hariho n'ama inconvénients, bivanye n'ingene umuntu aba ameze mu buzima, sivyo? Rero abo bantu babikora babireke. Ariko aha ndashobora kwambara ceinture, nta ngorane. Aha ni bon, twashitse aha rero ngaho uhankura. Aha naho ce turaba rero. Nuko Raoul, bashaka kumenya rero n'undi n'urwaruka rwogo, hari ibintu biharawe bamaze iminsi bavuga bati urabona abajure ntibashaka kurongora kumva zibiri, abahungu bo bavuga ko abigeme badashaka kurongorwa bisinze aba sugar daddy, aba batamye inoti. Umuhungu nawe ati jihari sishobora kugeza. Abakobwa nabo bakaca bagiriza abahungu ngo nta ma projets bafise, ngo naho kubatakariza umwanya. Nta kuri Raoul, wabibona gute? Ariko barema je ngira mvuge ndaraba kamera. Wewe wararutiye. Ibibazo je nibona ko bindengera. Oya. Mfise umugore, none ivyo by'aba sugar daddy na mami na nimbarina. Wewe kubera umufise wenyene niwe wari ukwiye Oya. Nayo. Niwe wari ukwiye kubacira agati abajene badashaka uvayo. Oya, nibarongore. Kurongora ni vyiza, mes chers amis. Kurongora bituma iboka ora wambara gatanu mu ndwi, bivanye n'ingene umutima muyana yakugendereye na gatandatu ikajako, bituma uyambara ebana demi journée gusa. Ivyo ni ibintu biri mu avantage. Nyine nababwiye ama avantage yo kurongora. Hama ushaka ararongora, ushaka areke. Avantage ya mbere ni iyo boka ushobora kwambara demi journée gusa. Uyambaye umunsi wose murashwana n'umugore. Hanyuma avantage ya kabiri, ntupfa kurya ivyiriye vyose, urumva babaye babagize, urumva urabyumva neza yuko baba bawutekeye utuntu twiza twiza. Ama avantage ya gatatu ni uko uronka umuntu, nimba mu buzima wari ushaka umuntu akwita boss, urafise umukozi nawe umuhemba 20 000 akwita boss, sivyo? Kuko yoga amazi uriha agahihe uwo nkavuga byinshi, nimba ari aba youtubers bavangirira nabi, reka ngeza. Hanyuma rero urabyumva biri mu avantage ya mariage. Ngere ntume musanzwe bujyanye ngo umuntu ngo udashaka, ushaka kwahinduka, mubwira ibyiza byo guhinduka. Byonyine. Siyo? Haleluya. Amen. Haleluya. Reka ni ceinture ikiraniga je nabivuge, mfatira umwana nabivuge, avantage yo kurongora. Haleluya. Iyo nkuya iyi nyina nda nk'uyu kwisaka kurya modoka ira. Avantage yo Bose bagira- kurongora, avantage yo kurongora, ndabona ahubwiye bana nk'ubu ndanashuhiwe mbwa. Avantage yo kurongora, nk'ubu je nk'ubu ndafise amahera yo kurya ngaha muri ville, ntingasinya muri ville ngira ntaye kurya. Avantage yo kurongora rero kandi ku bantu bibana, bijya bintu navuze byo kujugumira wapi, ntibigufata. Kubera ko avantage yo kugira ufungura ngiyo ushakiye. Umwanya wose. Umwanya ushakiye. Ura telefone ukamubwira ati Wowe umubwira ati "Eh, mana je t'aime", aca baritegura ko bati shaka wowe ushaka ibintu kandi vraiment ndaguhera. Urumva ni avantage yo rero, niyo avantage rero abantu bonze baca bavyibuha, avantage ya mariage. Ni ukuvuga nka je mu minsi ibintu bizoca My bigenda. friend, wewe ivyo ni ibintu kumwe nungana ni manque y'urugo. We nkaho urongora two kuyoberwa. Kubera iki? Abantu benshi bavuga ngo waruvyibushe, wavyibushe, wavyibushe. Burya umuntu avyibuha kubera ivyarya, ariko avyibuha kubera iyo keya, utwo tujambo umuntu akubwira. Urwo rugo ukumva j'ai mes responsabilités. Inzu narishe, umukozi narishe, ya ration ndafise, ugasanga nivyo bikuvyibusha, kuko ayo mahoro madamu tubanye neza n'ayo mahoro. Rero niko nababwira ama avantage ya mariage, kugira ngo murebe kurabira ubutunzi bwanyu mu cumba. Urumva ako kantu, kurabira ubutunzi bwawe mu vyumba. No, en fait ni chambrette. Chambrette rero ubona ubutunzi bwawe bwose aho nyine. Ni ukuvuga urabona icombo hajya, ukabona yaye igisokozo, kubera byose biri muri chambrette. Ubutunzi bwawe bwose muraryamana, sibyo? Mm. Mureke rero kurabira ubutunzi bwanyu mu vyumba. La fois passée niguriraga cafetière, Scott yaciye ambwira ngo ako ngo ndabizi, ngo aho ngo ugiye gutereka ahantu ngo uzoguma ukabona, ngo kubera ukaguze azimvye, ambwira ati None yakagize décor ipfa mukama bro. Mugabo nivyo cafetière irafasha abantu bipangiye kuko bagiye udutumba imisi yose. Nikugiranye na kayi nidutumbura agaca yiryamye. N'akanido ufise hajya bari ibintu by'Ibujumbura. Ega ari umuhungu yagize mariage, mbo umugabo yagize mariage, mugabo ukorera iyo bibayemo igihe kininiya, utwo dutumbura nako kanuzuye karamufasha. Ebana ega yubatse yasanga yataye udutumbura, madamu nkabaza niyo tuzo dutumbura nutwike ngo reka ntitwatuninjyana, wararongoye, reka ibyo bintu, wararongoye, reka ibyo bintu by'ibitumbura, natetse ari amasorori ngaho. Muga kubera yabibayemo igihe kinini, byaramukurikiranye no mu rugo. Oya, muga je nkanje nkigeze ishuri, barambwira ati muganwa kwejeje ishuri ubu ni bien, akabiri karatanguye kuza. Scott nawe acambwira ati we rero urabizi izina niryo muntu. Niyo abaganwa ko bavyibuha kera. Nawe Scott avyumve, je yambwiye ati abaganwa bagumana izo taille, ati wowe uvyibushe ntuzobura umuganwa, zoca tugukuramo. Abagana baravyibuha kera. Mugabo ntaco ntitubitebe ko kubera twobica ko baca mbwira ibibazo ngo urabona arawu ubona jewe urabona ibibazo personnel, bireke. Wese kuvuga Bireke. Si ikibazo personnel. Bireke kabisa. Harashushe Bujumbura kubera imvura igira igwe, ndayibona hariya kabisa, mugabo turakora. Uko nataguma avuga rero, rego bibutse ubu turi mu modoka naho yogwa Yeah, it's okay. Mbo uramaze kubona iyo uriko uriga imodoka. Uriko uriga imodoka avuze ngo imvura ngo nawe yogwa turi mu muduga. Hari ibintu bihora biba uri mu muduga utarayimenya. Urazi uciye mu vyondo yuko uduza amaguru. Uriko uratwara imodoka. Je hari umuntu nigishije imodoka. Ca duca ku giti. Ona hari utuntu tw'uduti usanga duca ngaha hejuru y'imodoka. Nagiye mbona yunama ariko atwara imodoka. None ko wunamye ngo nta giti wabonye, none kirakukubita. C'est grave, ari utuntu tudushikira. Mbona utuntu tw'udusanga mu buzima, si ibi byonyene, no kujabuka hana nk'ubu. Ingo jenga nakwereke. Urabe. Normalement ariko ngene tujabuka aya mabarabara y'ama autoroute. Autoroute normalement uri kuri iriya côté uraba iziva hepfo. Muri kuri no côté uraba iziduka. Mugabo kubera sinzi ko ari ubupeyza, sinzi ko ari utuntu n'utuntu nyine tw'utuyasisi tugomba kuba mu buzima, tugomba kuba mu buzima. Aca asanga yaravye Urazi hose. urabe bana Niyo numero wa mbere wabonye. Wabonye araba hose musaza, narabuze aho. Yibagiye ko yamaze gushika kwikota. Akandi kantu gakunda gushika n'utuntu dukunda gushika ntitudutene koko. Akandi kantu gakunda gushika iyo uri kurugara imodoka, urugara urapapa, urakubita yende urabrotsa imodoka. Mugabo sinzi ko ari Abanyafrika, iminsi yose uteza gukubita poignée, tuza kugura poignée, ateye bana, on ne sait jamais, umva umengo kajya kantu kavuze déjà yuko wa brotse. Kandi uri sûr. Uri sûr ko wabrotse, muga iminsi yose wamufise akantu, iminsi yose wamufise akantu uja kugwana na poignée, kugira urabe yuko iruguruka ntiyuguruka, ngo sawa, ngo ni bon. No. Kubera iki kavuze udashobora kugenda? Ibintu by'abazungu ngo wapi wapi, turi muri Afurika, ngo banga uburo kuwundi mupeti ngo afashe umuryango hariya, ngo reka ibyo nibwo busuma busigaye buhari. Urabloka imodoka ko umupeti yafashe hariya kuri poignée. Wo ukabloka kumbe. Kumbe wabrotse ntibikunda, my friend. Ni hatari sana. Mbona utuntu twinshi dukunze kuba. Tukunze kuba nyene dukunze bikagwa kuba nyene nkuko. Umuntu acira mu bantu, umuntu yayuza mu bantu. Can you imagine wowe umuntu ashobora kwayo, umva wibaza ngo nta muntu ariko arakubona? Utuntu dukunda gushika mu buzima, mugabo umuntu atate nako kona. None ijya nayo ni action involontaire. Oya, ni action involontaire, mugabo ayi umengo cyangwa umufise madamu, vraiment madamu wanje aramukunda, abonye akarara bati ya bintu tu ya bintu vraiment hayi uranga akakwega uruntu. Ntibaza ko ari n'umuntu ariko aramubona, agakwega uruntu yita mu bantu. Ibiduka wawe utwasisi dukunze kuba ngaho i Bujumbura, kandi ni byiza ko tuduhindura, sivyo? Cane cane ugasanga babyumva. uri kurayuza. Je nama ndabivuga, none nk'ubunye ndi kumwe n'umwana, iyo umuntu yari kumwe n'umwana, umwana we ararira, aguma arira, umuntu abaza none arikarizwa n'iki? Kumbe ariko abona umuntu nimba yaragwaye ibintu byo kuguma yayuze, arasama ukabona Amagangriyo y'indani ukayabona. Ariya vraiment ntibitoka. Hari utundi tuntu dukunze gushika mu ma restaurant atandukanye, ugasanga nyine umuntu ahekenye. My friend, nta kuntu duhekenya bivanye n'aho twicaye, ndabasavye. Abazi baramenya ukuntu bahekenya bari. Bambwiye ngo ujye umuntu ngo urazi nyine ari umubosi, ujya ahekenya kujya akaba ari umubosi. Aya mara nayame, mara nayame, twara tuzi utuntu turi soft, mugabo namara dufise. Namara dufise uwo muntu hangorante ariko arabyita kahose. Bara bara bara. Aho rero. Ariko vraiment, oya, bo nsuru tukunda gushika ngaho i Bujumbura kandi vraiment tutaryoshe, mugabo ni vyiza ko tuduhindura, ni vyiza. Navuye mu ma avantage ya mariage, murumva iyo ngeze loin loin. Ni kubera yari yavuze ati aha ntegereza guca ngeze ndagashira. Loin d'ici kabisa, aha. Buja iraje. Aha. Urabona neza ko summer iregereje. Nkuko twabatembereje bakabona iki. Summer yegereje, turi mu kwa 12. None si imyaka ingahe isigaye? Imyaka hagiye, okay, hasigaye imyaka ingahe kugira summer igere? Bamaze iminsi bavuze imyaka, ubu tabura ko ari amezi kubera Yego. iki. Hasigaye amezi angahe kugira summer igere? Akantu ntuzugakuremo, faut ko bamenya. Ehe, vuga ikibazo cawe. Tuvuze Yego. umwaka Numvise n'amezi. icyo yego, numvise, yego. Kandi ndabizi ako kantu karahari ngaho i Bujumbura. Iminsi yose umuntu ashobora kwemera ko yagize ikosa cyangwa yihenze, ngo tuvuze ngo amezi, ngo mwumve iminsi. Wowe Tuvuze umwaka bumva amezi. Ivyo bintu wumva gute? None we ntavyo uhora uvuga nawe? Okay, bandanye ikibazo, waza ko nabihevye. Je nkeneye kumenya kirya kibazo agomba kubaza. Yego. Summer irageze. Summer iregereje. Sawa. Aba diaspora nibaza Turi mu muri kwa 12. Turi mu kwa 12, summer ni mu Scott, kw'icenda. kino kiganiro uzogishira ko muri summer canke uzogishira ko mu kwa 12? Okay, summer iregereje, valaba. Ubu kwanza ni mu kwa 12. Yego. Vacances zigere, aba diaspora banze Summer baze. iregereje, yego. Yego, babanze baze kwanza. Abana benshi bavuga ko twebwe ubu tugomba kubihindura kubera ko summer batazi, bakaza muri aya ma fêtes de Noël na Nouvel An. Tugomba tuzofate summer tuyite ati hama hari ahandi tuzote tuhita ikindi giterme dushaka. Ahandi hehe? Ni ukuvuga mu k'umunani mu gushika mu kw'icenda myiki ajya summer wo ku ruhande rwawe ni kuvyakira canke abari hamwe gusa bavuga ati aba diaspora bakunda iki gihe gusa? My friend, ico kibazo je cangoye. Scott, wokimfasha, umuntu ariko arakurikira kino kiganiro yomfasha kwishura kino kibazo, je kiko kirangora gukata Ikibazo neza. ukuntu kimeze, reka ndakigusigurire. Mugabo numvise. Aba diaspora bakunda kuza muri aya ma fêtes de Noël, ariko muri summer niho benshi baba babiteze. Rero abajene bavuga ati ubu tugomba kubihindura. Oya, kuvuga ngo niho benshi baba babiteze, wowe witega uwawe, umva uwawe nimba azoza muri summer. Gusarisha rero ko atamufise. Oyaye, wowe azoza muri summer, rindira uwo muri summer. Hanyuma uwundi azoza muri décembre ni sawa. Hariho n'abaza kameme, hariho n'abaza atari muri summer, atari muri inde, bakaza no mu kwa kabiri, mu kwa gatatu, bivana rero wewe. Je urumva atamufise, nihangane. Vraiment, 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 unyibukije ikindi. Abana baciye ubwenge basigaye biga ibintu ukibaza none nk'ibintu bazobikoresha mu buzima. Nk'ubu numvise faculté iri aho, nuko ndanayibagiye faculté, mana we, ubwenge, aha, faculté yitwa intelligence artificielle. Intelligence artificielle naratanganye nk'inyisho kinazogikoresha he? Umva, ni ibintu rero usanga bihari by'ubwenge bwinshi. We nawe kuzanira iby'ubwenge, mon frère, genda wiga intelligence artificielle, urabe. Turabona ko ubu baguma kumutelefona kugira ugende muhira gufungura, atari twebwe. Ibi nakubwiye ni za avantage, my friend, za mariage. Ntibinasobanura bwa Rero bwenge. inyuma y'iki kiganiro umuntu azoguma ari umu célibataire ni umuntu vraiment atazoba azi hari n'amandi ma avantage kuba papa. Ugataha baguhamagara ati ayira. Ubu ibirato we ntibikunda. Yakubinyibutsa nk'ubu je numvise yuko bientôt je serai papa, my friend. Hari akantu nabonye ryari yanditse avuga ngo urongoye umukobwa wo mu Buyenzi, ngo ntibitege ko azokwambura ikoti, ngo ahubwo azogukura ngo ishapu uzoba wambaye, ngo canke ibirato vyonyene, ngo nta costume bambara mu Buyenzi. Hakurira wewe. Oya, mugaya nako kantu ntigatahuriza. Umva azogukura ikoti. Ntazogukura ikoti. Ntazogukura ikoti. Ngo ntazo Ni bande bamenyere. batambara? Ni bande batambara ikositimu? Ngo abanyabuyenzi. Umva, n'abanyabuyenzi bazoba batwaranye. No. Rero ni mu vyumba barima abanyabuyenzi bazoba batwaranye. Umva, ntibazokurana ikoti. Wowe kubera ko ari umunyangagara uvuga ati vyose aba arabimetiriza. Inde? Wewe. Inde ari umunyangagara? Uwiwawe. Madamu ni uwe mu ngagara. Turakubajije kubera ko yoba ari uwo mu ngagara canke ari uwo mu gaseke. Oya, je ni boy muri bridal shower baramwigishije kame, baramwigishije nyine azofata umugabo, kandi ni vyiza cane, bijya ni vyiza. Muga bijya bintu bababwira muri bridal shower ni vyinshi tellement yuko nagira bamenyeshe ko abagabo si bamwe. Bababwira ngo umugabo ngo ameze gutya, abagabo si bamwe. Wewe udashaka kubaka urugo rwawe sero n'ingene umugabo wawe umubona, ukagendera kuri ibyo bintu abantu uzi ingene bameze. Muratubabariye, ni cameraman ariko arazimya telefone, mutubabariye. Avuma ni. Urumva, wowe ukagira kuri bajya by'aba bridal shower, urazi yuko ituma abadamu benshi batubaka neza, kubera bababwira ngo umugabo ameze gutya, umugabo mufate gutya, umugabo akunda ibi n'ibi n'ibi. Muga burya ntibazi kuvuga ati je ndagwanuye sero n'umugabo wanje. Uko namusanze. Bose baca baza ati ebana ye bambwiye gutya, bambwiye gutya, bambwiye gutya. Ora abagabo baratandukanye, hariho abafise amadrede nka siko, hari abafise inetere nka je, hari abafise jogo. Urumva, abagabo baratandukanye, my friend. Hari abafise appétit olympique, hari n'abandi rimwe mu ndwi isaba, hari abandi bavyuka 4 du matin, bari bakubwira ati umviriza, je novyuka ayo masaha ashakiye. Urumva, abagabo turatandukanye, turi kune, turi gutanu. Mureke kwisharira abana banyu mwabwiye mu bridal shower ngo abantu ngo abagabo bameze gutya. Imvura iraguye mu gisagara ca Bujumbura. Aka gakima nk'aka. Ariko nawe ndabakumbuye kuri Magic, nawe Bavyumva. ndabakumbuye vraiment, namuvyumva. Sinakwakiriza climatiseur, my friend, aho urashwigwa wongere Kubera iki? ushwigwe. Kubera agatara. Ko c'est ma boîte, c'est ma boîte. C'est ta boîte. C'est ma boîte, Ariko my uvuze friend. uvuze boîte, hari abantu baba baza gutahura ibindi bintu. Nabivuze nk'itangura, ubu utahura ama boîte mathématicale aca yiga kino kiganiro nico kwiga, ni vyiza kwiga, my friend. Kugira bibafashe. Ariko nuko mu gusezera ikiganiro cacu, Raoul niwe muntu dukunze kubona abandi bamutumiye mu biteramo canke ahandi hantu, we niwe muntu atigera apanika, atigera ashusha ibintu. Mbashaka kumenya rero, ari nkamwe bishitse uno munsi, Raoul agategura igiteramo, stress zitatu ahora avuga ati "Sha, izi kweri ndabona uko bizogenda kose ntegerezwa kuzozikemura." Stress zitatu, bwa mbere stress nyamukuru ni ukumenya umuntu yagutumiye nk'umukomediyen, yagutumiye nk'umuririmbyi, donc tu dois tout faire kugira abantu batwenge. Rero iyo niyo stress ya mbere uteza kugira, ukavuga ati ndiko ntegura iki kugira abantu baryoherwe. Hama ubwa kabiri, stress umuntu akunda kugira ni umva bihuriye muri ico kimwe, ni ukumenya ivyo utanga. Hama kutavuga ngo ni ugushusha Innovation. ibintu byawe. Abantu turi kure, turi gutaha, nabwiye abagabo turatandukanye, hari abagomba kwishira hejuru, hari n'abagomba kwishira bugufi. Hari ugomba yuko ibintu vyiwe aba arivyo bimenyekana gusumba. Na nyene vyo. Le fond et la forme ntizimenyekane, mugabo akamenyekaniye, urumva? Ni vyiza yuko bijana, izina ryawe rijane n'ibikorwa vyawe, ni vyiza cane, birafasha cane. Birafasha, turafise uburorero bwiza bw'aba grand frère babikora neza, ariko turafise n'ubundi burorero tutorabirako bw'abantu bibaza ngo barashitse. Ngo barahejeje. Nk'ubu umuntu nk'umuntu amaze imyaka 10 n'ubu aracakora, aciyumvira ingene vyogenda neza, mugo umuntu amaze imyaka 2 avuze ngo je ndacategura je araba. Rero hari uwo urabira ko bivanye n'ico ushaka mu buzima, hari n'uwo utarabira ko bivanye n'ivyo ushaka mu buzima. Donc rero ndashuhiwe, Imana ibahezagire, sinoguma gujyanye. Igisagara cahindutse, imvura iraguye, turakunda cane, tuzasubira mu kindi kiganiro. Imana ibahezagire, haleluya. Nuko arangiza ikiganiro, baramuzi, nabwira ko twari kumwe na Raoul Comedian, niwe ariko araturayagira kuri ibi na biriya. Nuko commentaire zanyu zaba iziduhanura, zaba izidutera intege, biraheza bikatwubaka. Utaragira subscribe, uvuge wafyonze kuri ako gakengeri kugira ibintu bikomeze kugenda neza. Ndabwira ko yari mugana wa Kent, umugana w'Imana, umugana w'umwete, umugana w'abantu, wariko aradufasha kugira dushobore kuronka zino sanamu. Mwite Scott, asante sana, ciao ciao.